Mäin Numm ass Jeff Gangler, ech si Buergermeeschter vun der Gemeng Bauschelt a representéieren d'Gemengen an der Zone fonctionnelle Luxembourg-Wallonie. Interreg hëlleft, eng transnational Kooperatioun opzebauen, awer och op Zäit z'erhalen. Wéi mer all wëssen, all 6 Joer si déi eng Säit wéi déi aner Säit vun der Gemeng Walen. Domadder ännert déi politesch Zesummesetzung an duerch Interreg komme rëm an duerch Programmer komme rëm d'Leit an d'Politiker beieneen an dat hëlleft, dass mer zesumme kënnen un eise Strategien, déi eis verbannen, weiderschaffen. Interreg baséiert op enger Strategie, wou verschidden Handlungsfelder sinn. Haaptsächlech si mer momentan um Beräich vun der Santé aktiv, vun der Inklusioun, awer och vun der Promotioun vum Tourismus. Am Kader vun der Promotioun vum Tourismus hu mer e flotte Projet Voix d'autrefois, wou mer voll eist immateriellt Kulturierwen erëm wëllen opwäerten. Mer schwätze vun Traditiounen ronderëm d'Fléizen, wéi och déi al Gierwereien. An dann op der aner Säit hu mer eng transnational al Zuchstreck zwëschent Baaschtnech a Wolz. An dëst wëlle mer am Kader vun enger Zäitgeschicht erëm opwäerten an dee Contenu opschaffe fir de kommende Generatioune erëm zougänglech ze man. Duerch Interreg entstinn Synergien. An et sinn déi Synergien, déi wichteg si fir d'Kooperatioun. Mir maachen all duerch eise Patrimoine en commun déi eng Säit wéi déi aner Säit vun der Grenz flott Projeten. Mer maache verschidden Aktiounen. An et ass wichteg och déi Aktiounen zesummenzebréngen, fir domadder d'Erausfuerderunge vu muer unzegoen. A mengen Aen ass et wichteg, fir deene klenge Gemengen d'Aarbecht méi einfach ze man. Dat heescht, de Wee vun enger Simplification administrative géif hei sécherlech hëllefen. Op där anerer Säit ass awer och wichteg, déi Projeten ze pérenniséieren. Dat heescht, wat geschitt nom Projet? An hei, mengen ech, ass noch e wichtegen Hiewel unzesetzen. Okay.